Yiem naaiv mingh oc, biaa norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh. Janx nyei waac heuc syncretism. Syncretism oc, from birth to death. Sienx zorpc oc, benx ih hnoi benx da'yietv ginc yiem cuotv seix taux nzuonx seix. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz maaih biaa nyungc camv nyei oc, yiem cuotv seix nyei ziangh hoc caux nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic mbuo sienx zorpc camv nyei. Weic zuqc sienx zorpc joux waac, Janx nyei waac heuc syncretism naaiv oc. Mbuo zorqv mbuo loz-hnoi sienx mienv nyei jauv daaih zorpc zuqc sienx Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv lengc. Weic wuov zuqc hnoi mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv zeiz zoux daaih gengh zuangv Tin-Hungh dongh njaaux mbuo zoux nyei. Mbuo zoux nyei naaic camv nyei zuangv mienv nyei jauv. Weic naaic Janx nyei waac heuc syncretism oc. Liuz yie norm hoc-dauh naaiv benx biaa norm series oc, oix mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv. Liuz jienv nyei bun mbuo ih hnoi benx series number 1 yiem naaiv syncretism norm series naaiv oc. Maaih buo yiemc Ging-Sou mbuo oix juangc jienv doqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Liuz maaih Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc oc. Romans chapter 12 verse 2. Liuz mbuo mangc taux Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'faam yiemc. Exodus chapter 20 verse 3. Mv deix buo yiemc Ging-Sou naaiv mbuo yietc zungv koi liuz nor, yie juangc, yie doqc liuz mbuo muangx jienv, mbuo mangc jienv oc. Da'yietv yiemc Ging-Sou oc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei aqv. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'faam yiemc oc, Tin-Hungh gorngv oc, Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo cuotv daaih oc duqv bungx nqoi yiem Tin-Hungh. Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, Wuov deix mienh gorngv, Yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv yie mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-mienv daaih lorz Tin-Hungh weic fu-sux ziangh jienv nyei zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo suonx daaih sienx Tin-Hungh naaic oc, mbuo guangc nqoi zinh ndaangc zaangc nyei zienh, zinh ndaangc zaangc nyei ziex nyungc, mienv nyei jauv, miuc-fangx nyei jauv ziex nyungc oc. Liuz mbuo daaih zaangc, mbuo daaih fu-sux zien wuov dauh Tin-Hungh, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv nor naaic nor mbuo sienx nyei Tin-Hungh, mbuo hnangv haih simv nqoi mv sienx zorpc nyei jauv. Weic zuqc naaiv mbuo longc biaa norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, yiem cuotv seix caux nzuonx seix mbuo Iu-Mienh camv nyei sienx zorpc nyei jauv, liuz zoux bun sienx Tin-Hungh mienh mv lingc. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh donv taux cuotv liuz ninh mv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo oix mangc taux oc, se gorngv mbuo sienx zorpc nyei jaax-zinh naaic ndongc haaix hniev, Tin-Hungh dingc sienx zorpc nyei mienh yiem loz-ngaengc waac ndongc haaix hniev, mbuo hnangv nor simv nqoi bun mbuo mv sienx zorpc nyei jauv. Liuz hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, meih nyei waac mengh nyei gorngv taux cuotv liuz meih maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Meih nyei waac hatc jienv gorngv heuc mbuo mv dungx zaangc dongh meih youx haic nyei ga'naaiv, mv dungx daaih sienx zorpc nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Meih njoux yie mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih. Zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac Zaangc Diex, meih njoux yie mbuo, meih bun yie mbuo haih buatc meih nyei zien leiz zien njang, yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang. Zaangc Diex, fih hnangv nyei mv gunv hnangv nor mv baac maaih camv nyei yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, maaih deix ninh mbuo hnamv nyei fiem-fingx, zoux nyei eix leiz, zoux nyei sic corc zuotc jienv ninh mbuo loz-hnoi zoux nyei jauv. Ninh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, ninh mbuo aengx hnamv nzuonx taux loz zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv ziangh hoc, ninh mbuo oix zuotc jienv hnangv nor zoux jienv mingh. Mv baac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei waac cing nyei mengh nyei gorngv mbuox yie mbuo, haaix dauh sienx kaux Ziouv, haaix dauh duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc gaengh zuqc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih, siang-maengc, Zaangc Diex, se yiem Ziouv. Haaix dauh hiuv duqv Ziouv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie gorngv nyei nzuih, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac gorngv syncretism fai sienx zorpc oc. Zorpc zorqv zoux bun Yesu nyei jauv-louc naaic mv ganh nyungc. Yiem mbuo hnamv nyei, gorngv nyei, zoux nyei naaic zorpc zuqc ganh nyiec nyei oc, zienh nyei jauv. Bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mv lengc fai mv ganh nyungc oc. Zorqv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv, mbuo hnamv nyei fai, mbuo zoux nyei fai, mbuo hnamv taux nyei fai, gorngv eix leiz fai oc, m'deix leiz-fingx nyei jauv fai tradition fai culture fai oc, daaih zorpc jienv sienx Tin-Hungh nyei. Liuz bun sienx Tin-Hungh nyei naaic mv lengc oc. Liuz eix leiz naaic mbuo gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac mbuo tiuv deix hnangv nyei aqv. Zinh ndaangc nor daaih mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc, zaangc mienv ziangh hoc nor mbuo hnangv nor zoux, ih zanc nor daaih sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor. Zinh ndaangc nor mbuo gorngv mienv, ih zanc nor mbuo gorngv daaih Tin-Hungh hnangv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo sienx zorpc nor, zoux bun Tin-Hungh nyei waac naaic mv cing oc, bun Tin-Hungh nyei lingc naaic mv lengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo oix nyungc-nyungc jiex nzengc, loz nyei nyungc jiex nzengc oc, benx siang-zeix daaih nyei, mbuo gengh oix zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz, mbuo zoux nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv oc, nyungc-nyungc naaic oix zuqc yienc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo benx siang-zeix daaih mienh naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo maaih siang-fiem-fingx, siang-hnyouv, siang-hnamv nyei jauv, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc yienc nzengc mv deix. Weic naaiv ninh mbuo gorngv taux gorngv zinh ndaangc maaih guanh janx naaiv, ninh mbuo mingh taux mv fingx janx. Liuz ninh mv fingx janx naaiv, ninh mbuo zaangc zienh, zaangc ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv, zaangc ziex nyungc nyei daaih hnangv mbuo mienh nor. Liuz haengh douh mingh taux wuov mbuox ninh mbuo taux sienx Tin-Hungh jauv, ninh mbuo sienx mi'aqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo guangc nzengc ziex nyungc oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo maaih sic nor, maaih sic maaih ziex nyungc nor, ninh mbuo aengx nzuonx taux loz nyei jauv mi'aqv. Ninh mbuo gorngv daaih zinh ndaangc naaic ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbiauh naaic mv jauh oc, weic zuqc maaih domh nziaaux buonc daaih. Nziaaux buonc gorngv nor ninh mbuo mbiauh mv jauh nor, ninh mbuo zuqc zorqv koiv nyei ging-nquaix ziex nyungc, zorqv ziex nyungc ga'naaiv ndiux jienv ndau nor, bun nziaaux buonc deix ga'naaiv nor, ninh mbuo mbiauh haih jauh. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh ninh mbuo corc ndiux jienv nyungc ga'naaiv nyei. Maaih ziex dauh daaih mbuo mienh mv baac da'hnangv fingx janx nor, maaih deix naaic hnangv nor. Sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo zoux nyei sic naaic mv lengc, mv zeiz gorngv hnangv Tin-Hungh. Mv baac zorqv mbuo buatc janx zoux dongh ninh mbuo mv zaangc jiex zienh, mv zaangc jiex mienv nyei jauv, ninh mbuo zoux nor buatc ganh nyungc nyei oc, caux mbuo mv fih hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc sienx mienv nor mbuo buatc nyei oc. Sienx mienv nor daaih mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Nor ih zanc daaih sienx Tin-Hungh nor daaih mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Liuz nor mbuo zoux daaih sienx zorpc nyei jauv hnangv nor. Liuz nor mbuo longc taux biaa norm hoz dauh bun mbuo mangc gaax hnangv haaix yienc dongh mbuo sienx zorpc jauv yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix oc. Cuotv seix naaic mbuo buatc gu'nguaaz oc. Mbuo yungz duqv gu'nguaaz daaih mbuo buatc sienx zorpc nyei jauv yiem gu'nguaaz mi'aqv. Liuz mbuo buatc taux dorng jaa nyei jauv, mbuo buatc taux butv baengc nyei jauv oc, mbuo buatc taux nzuonx seix jauv, mv deix zungv naaiv mbuo buatc nyei oc. Sienx zorpc camv haic yiem mbuo mienh nyei jauv. Zinh ndaangc weic zuqc mbuo yiem mienv cuotv daaih, mbuo zoux nyei camv nyei, zuotc jienv zinh ndaangc mbuo sienx nyei jauv. Liuz wuov nzunc mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac gengh haaix nor njaaux taux mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mv deix biaa norm buoqc zaangc naaiv mbuo hoqc taux, mv daan gorngv sienx zorpc yiem gu'nguaaz jauv, sienx zorpc yiem dorng jaa jauv, sienx zorpc yiem ziemx wuom nyei jauv, sienx zorpc yiem butv baengc jauv, sienx zorpc yiem nzuonx seix nyei jauv. Ih hnoi mbuo mangc muonc nyei taux oc, zorpc nyei eix leiz. Sienx zorpc nyei eix leiz naaic maaih haaix nyungc? Mbuo mangc taux gorngv mbuo da'yietv wuov nyungc sienx zorpc, se gorngv taux gorngv gu'nguaaz nyei jauv. Mbuo buatc oc, liuz nor mbuo zinh ndaangc mbuo mienh hnangv nor zoux, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih nor mienh oix hnangv nor zoux jienv fih hnangv nyei. Gorngv taux naaiv oc, sienx zorpc fai nyei eix leiz oc, definition of syncretism. Sienx zorpc nyei eix leiz naaic, Janx nyei waac gorngv syncretism naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv sienx zorpc nor. Mv joux waac sienx zorpc naaiv, mbuo Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv yiem hnamv nyei, yiem gorngv nyei, yiem zoux nyei, zorqv i nyungc sienx nyei jauv daaih zorpc jienv, blend jienv. Naaiv mbuo buatc nyei hnangv ih zanc mbuo mangc taux nor, mbuo buatc fu'jueiv ninh mbuo waac fangx fai waac njongc fai nor, sorng mbuo zorqv yietc nyungc setv caux ganh nyungc setv daaih zorpc jienv nor, mbuo ciouv daaih nor benx ganh nyungc mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo zorqv zinh ndaangc sienx mienv nyei jauv daaih caux sienx Tin-Hungh nyei jauv daaih nor, mbuo daaih hnangv nor zoux. Mv baac lorqc, ih zanc mbuo sienx, zinh ndaangc mbuo sienx mienv oc, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mv gunv gorngv mbuo horpc zuqc loz nyei nyungc jiex nzengc, mv baac mbuo zoux nyei jauv naaic zorpc jienv i nyungc mi'aqv. Hnangv nor. Weic naaic jienv nyei oc, mbuo Iu-Mienh naaic mbuo dorh sienx mienv nyei jauv daaih zorpc sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo, dongh baamh mienh zoux nyei mv horpc Tin-Hungh daaih heuc mv duqv zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic benx siang-yungz daaih caux ziangh jienv, caux Tin-Hungh ziangh jienv nyei mienh hnangv nor zoux. Mv baac maaih camv nyei oc, mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei, caux mbuo zoux nyei eix leiz fai mbuo nyei fiem-fingx naaic, m'daaih mienv nyei jauv zoux nyei eix leiz naaic hnangv nor. Liuz yietc nyungc bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor gauh lengc. Se gorngv mbuo zoux naaic mienh cuotv seix daaih mbuo hnangv nor zoux, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor zoux, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnangv nor zoux gorngv Tin-Hungh hnangv. Se gorngv mienh dorng jaa mv gaengh cuotv, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv nor zoux, zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo dorng jaa hnangv nor zoux, mv ganh nyungc mv lengc naaic, mbuo caux ninh mbuo mv maaih ganh nyungc yietc nyungc. Nzuonx seix buatc zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor zoux, ih zanc daaih mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo mv maaih nyungc ganh lengc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo horpc zuqc lengc nyei, horpc zuqc mv haih zorpc taux deix jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyungc zeiv yiem Ging-Sou naaic da'yietv jiex nyungc oc. 10 diuh lingc naaic da'yietv jiex wuov diuh lingc oc. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih leiz gorngv duqv zorpc nyei. Se gorngv diuh lingc naaiv Tin-Hungh gorngv, O, mbuo oix zuqc sienx yie, oix zuqc zaangc yie oc. Hungh hec gorngv bun ninh mbuo mv fingx mienh, ninh mbuo za'naaic zorqv Tin-Hungh caux jienv ganh nyungc zienh zorpc jienv sienx duqv mi'aqv oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc naaic, maaih eix leiz gorngv mv dungx zorpc nyei, mv dungx dorh ninh mingh zorpc ganh nyungc, mv dungx dorh diuh nyungc daaih gauh zorpc ninh. Maaih eix leiz hnangv nor, mv diuh lingc naaiv bun cing gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo naaic mv haih sienx zorpc. Mbuo mv horpc zuqc sienx zorpc. Weic naaiv wuov zuqc hnangv mbuo zoux nyei naaic, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc naaic gaax, yie zoux nyei sic naaic zuangv Tin-Hungh fai ei Tin-Hungh nyei waac fai, fai yie zoux nyei sic naaic zuangv hnoi sienx nyei jauv. Loz-hnoi dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc, hnangv yie gorngv mbuox mbuo naaic, mv fingx Janx oc, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo zuangx mbiauh nyei mienh, ninh mbuo gorngv daix nziaaux hlo haih buonc ninh mbuo mbiauh mv benx oc, nor zuqc ndiux jienv ga'naaiv liuz nor, ndiux jienv ga'naaiv nor nziaaux buonc naaic nor daix, nor daix ninh mbuo bun ninh mbuo nziaaux haih longx. Corng deix hnangv. Liuz nor ih zanc ninh mbuo hnangv nor sienx liuz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo hnangv nor corng. M'daaih hnangv mbuo mienh nor, zinh ndaangc mbuo gorngv, Ov, daix yie mbeix buatc haaix nyungc oc. Nor daix deix baav haaix nyungc mienv fai box ninh mbuo haaix nyungc fai, ih zanc nor daix Tin-Hungh gorngv oc. Mbuo hiuv duqv m'deix jauv naaic mv zeiz mv haih hnangv nor, dorh daaih tiuv hnangv nyungc eix leiz. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei oc, mbuo mv haih dorh mienv nyei jauv daaih tiuv daaih gorngv ih zanc naaiv Tin-Hungh. Weic naaiv camv gorngv mbuo buatc mbuo zoux nyei oc, mbuo benx leiz nor wuov mbuo gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz Mose oc, ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, lengc jeiv nyei mbuox taux I^saa^laa^en Mienh oc. Mose ninh gorngv Tin-Hungh dorh mbuo cuotv oc, dorh mbuo cuotv daaih naaiv yiem I^yipv ninh mbuo zaangc zienh, zaangc ziex nyungc zienh, ninh mbuo zaangc mba'hnoi nyei zienh, zaangc hlaax nyei zienh, zaangc hleix nyei zienh, zaangc ndoqv nyei zienh, zaangc koiv nyei zienh oc, zaangc ndiangx nyei zienh, zaangc ziex nyungc, zaangc gaeng nyei zienh, zaangc gaengv nyei zienh, haaix nyungc baac benx ninh mbuo zienh nzengc mi'aqv. Liuz Mose dorh jienv ninh mbuo cuotv daaih oc, cuotv taux wuov liuz ninh mbuo mv lauh duqv bieqc dorh Tin-Hungh bun ninh mbuo dorngx. Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, mv dungx zoux dorh Tin-Hungh youx haic, gamh nziev haic. Naaiv naaic Janx nyei waac nor gorngv daaih hniev gorqv, mbuo Mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh youx fai gamh nziev. Mv baac gorngv taux naaiv joux waac nor, deix baav mbuo lunx baan nor mbuo gauh hiuv duqv. Zinh ndaangc yie mbuo gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih wuov fu'jueiv lunx baan oc, mienh gorngv haaix nyungc, mienh zoux haaix nyungc bun mbuo nor, mbuo mv oix nor, o, laengc daic aqv. M'dauh mienh naaic ninh zoux sic laengc daic yie nor. Se gorngv m'dauh mienh gorngv nyei waac, zoux nyei sic fai haaix nyungc fai mbuo mv oix nor, mbuo gorngv, naaic laengc daic yie. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv laengc daic, youx haic nyei. Ninh gorngv heuc I^saa^laa^en Mienh mv dungx zoux dongh mv deix sic sienx zorpc naaiv dongh bun Tin-Hungh youx haic. Haaix nyungc sic dongh Tin-Hungh youx haic oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 18 zaang da'juov yiemc taux 13 yiemc ninh gorngv, meih mbuo duqv bieqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix bun mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx zuotc yiem wuov fingx mienh zoux haaix nyungc gamh nziev haic nyei sic. Maiv dungx bun meih mbuo nyei haaix dauh mienh zorqv ninh nyei dorn fai sieqv zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Yiem meih mbuo gu'nyuoz yaac maiv dungx bun haaix dauh jouh cim, mangc maengc, zoux faatv, bungx dingx bungx jiemx, bungx ding bungx jiemx, zoux mienv, mbouv guaax fai gaanv hei. Da'faanh zoux naaiv nyungc sic nyei mienh Ziouv youx haic. Laaix zoux naaiv nyungc sic Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zunc meih mbuo cuotv, zunc ninh mbuo cuotv meih mbuo wuov ndaangc maengx. Meih mbuo oix zuqc yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien zoux maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh. Maiv dungx sienx zorpc oc. Zoux cing-nzengc nyei mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv bun taux I^saa^laa^en Mienh oc. Heuc I^saa^laa^en Mienh mv duqv zorpc dongh mv deix ninh mbuo zaangc zienh nyei jauv, zoux mienv nyei jauv ziex nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mv deix waac yaac daaih fih hnangv nuqv taux mbuo. Mv dungx zoux dongh Tin-Hungh ninh youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Dongh mv deix jauv dongh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei jauv, mbuo zaangc mienv nyei jauv. Weic naaiv yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei eix leiz, mbuo zuqc simv nqoi. Mbuo mv dungx sienx zorpc dongh Tin-Hungh youx haic nyei jauv. Ih jaax hnoi maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, Iu-Mienh daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. Naaiv mv daan gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv, yiem jiu-baang maaih mienh hnangv nor nyei. Maaih ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo longc nzuih nyiemc, ninh mbuo hnyouv sienx mi'aqv, ninh mbuo mingh buoqc zaangc nyei, ninh mbuo benx jiu-baang nyei mienh nyei. Mv baac ninh mbuo zoux nyei sic daaih hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo zorqv mienv nyei jauv daaih zorpc Tin-Hungh nyei jauv, zorqv mienv nyei jauv daaih zorpc jienv zoux liuz mv lengc yaac mv benx Tin-Hungh naaic, mv benx dongh lengc nyei, mv zorpc yietc nyungc nyungc eix leiz. Maaih camv nyei oc, gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo hnamv nyei, gorngv nyei, zoux nyei, ninh mbuo fiem-fingx naaic buatc mv lengc. Yie oix bun mbuo mangc taux biaa nyungc dongh ninh mbuo zoux bun cing mbuo mangc taux ninh mbuo mv lengc nyei jauv oc. Yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix oc. Yiem cuotv seix gu'nguaaz, yiem mbuo buatc taux oc, ninh mbuo dorng jaa jauv, yiem ziemx wuom nyei leiz jauv, yiem dongh wuov mv daan gorngv ninh mbuo butv baengc nyei jauv, mv baac yiem nzuonx seix nyei jauv. Mbuo buatc oc, ninh mbuo zoux nyei sic daaih hnangv mienv nor, ninh mbuo mv yienc daaih hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv nor, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc bun taux. Weic naaiv mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac liuz hnangv nor njaaux taux mbuo, bun mbuo haih yienc. Mv baac ndaangc mbuo hoqc taux gorngv da'yietv jiex nyungc oc, gorngv taux gu'nguaaz jauv, yie oix bun mbuo mangc taux weic haaix nyungc mbuo Iu-Mienh sienx zorpc. Reason for syncretism, weic haaix nyungc mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh daaih mbuo zorqv mienv nyei jauv daaih sienx zorpc? Da'yietv nyungc oc, mbuo mienh sienx zorpc, zorqv mienv nyei jauv daaih zorpc Tin-Hungh nyei jauv. Da'yietv nyungc oc, weic zuqc mienh mv bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei jauv. Mienh mv bieqc hnyouv taux gorngv sienx nyei jauv fai gorngv yiem, mbuo yiem hmuangx duqv cuotv njang daaih nyei jauv. Camv nyei zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic oc, ninh mbuo gorngv dorh yie gan jienv yie gorngv deix waac liuz nor, ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx mi'aqv, ninh mbuo nzuih gorngv liuz hnangv, mv baac ninh mbuo hnyouv mv sienx. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang 13 yiemc oc, longc nzuih nyiemc bun mienh haiz, longc hnyouv sienx, sienx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc, liuz Tin-Hungh hiuv duqv naaic. Mv baac camv nyei ninh mbuo longc nzuih nyiemc liuz hnangv ninh mbuo hnyouv mv sienx. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo nzuih gorngv liuz mbuox mienh oc, liuz ninh mbuo mv sipv mienv mi'aqv, mv baac ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo daaih mv yienc, ei jienv loz nyei jauv zoux, ei jienv loz nyei jauv zoux. Mv baac se gorngv ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo nyei maengc nor, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv yienc liuz nor, ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo hnamv taux zinh ndaangc sienx mienv wuov, sortv yie maaih naaiv nyungc sic nor yie zuqc hnangv nor zoux. Ih zanc naaiv daaih sienx liuz Tin-Hungh yie maaih naaiv nyungc sic, yie mv baac daaih zuqc hnangv nor zoux. Daaih yie gorngv ziex nyungc nyei oc, bun mbuo mangc taux. Weic naaic oc, ninh mbuo mv hiuv duqv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei qaqv fai sienx Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh zinh ndaangc ninh mbuo yiem hmuangx nyei mienh cuotv njang, hnangv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'juov yiemc nor, meih mbuo benx sai mienh, mbuo yiem hmuangx nyei mienh cuotv njang daaih, ih zanc mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv ziouc nor mbuo bangc taux wuov dauh sienx mienv mienh, ih zanc naaiv daaih mbuo zuqc bangc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh mbuo zanc-zanc haih caux ninh jiu tong, haih gorngv waac. Mbuo mv hiuv duqv naaic oc, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux zien sienx Tin-Hungh mienh nyei eix leiz. Liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem hmuangx cuotv daaih njang nyei jauv. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz mbuo daaih zorpc jienv deix jauv zoux, zorqv mienv nyei jauv daaih zorpc jienv Tin-Hungh nyei jauv oc, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo sienx nyei jauv. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo sienx zorpc oc? Da'nyeic nyungc, weic zuqc mienh mv dorh Ging-Sou daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo haih dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc da'yietv mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo se haih ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo nyei mouz deic naaic mbuo zuqc hiuv, oix zuqc hoqc hiuv duqv lorh, mbuo zuqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo hnangv haaix ei, naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv ei mbuo naaic, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux gorngv mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor, liuz nor mbuo se haih hoqc ei jienv mbuo. Maaih deix ninh mbuo gorngv zoux domh mienh mienh, yie mv zuqc mbuox nyei fu'jueiv, yie oix ninh mbuo hnangv nor zoux, daix ninh mbuo hiuv nyei. Mv baac mv gunv gorngv mbuo hnangv nor daix ninh mbuo hiuv oc, ninh mbuo mv hiuv oc. Tin-Hungh zungv gorngv mbuox mbuo, yie oix mbuo hnangv nor zoux, yie nyei mauv nyei mouz deic yiem yie nyei Ging-Sou naaiv heuc mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix mienh zungv oix hoqc hiuv, mv oix ei. Mv baac se gorngv mbuo mv hoqc hiuv, mbuo mv ei naaic, mbuo mv haih ei ninh nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih ei oc. Yietc nyungc jienv nyei, se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, ninh nyei waac hnangv naaiv gorngv nor, mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo hnangv haaix dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc? Mbuo hnangv haaix dorh ninh nyei waac daaih longc? Yiem naaiv Ging-Sou nor, nyungc-nyungc sic meih buangh zuqc yiem meih maengc nor, Ging-Sou maaih nuqv taux nyei, ninh eix leiz gorngv taux nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc sic oc, maaih nyungc Ging-Sou nyei eix leiz oc, deix baav yietc mouh yietc setv gorngv jienv oc, mv baac maaih ninh nyei eix leiz gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou. Naaiv nor mbuo hiuv duqv haaix zuqc hnangv nor zoux nyei. Se gorngv mbuo buangh zuqc sic oc, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnamv nzuonx taux zinh ndaangc, O, se gorngv yie buangh zuqc nyungc sic nor, zinh ndaangc daaih zuqc lorz mienh daaih naaic gaax hnangv nor zoux, lorz mienh daaih mbouv fai houv fai hnangv nor zoux ziex nyungc nor, daaih ih zanc nor mbuo zuqc lorz mienh daaih hnangv nor zoux mv bei. Nor ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo zuqc aengx bangc kaux mienh mi'aqv, mv zeiz bangc kaux Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo sienx zorpc naaic jiez gorn hnangv nor oc. Mv bun cing gorngv ninh mbuo loz nyei fiem-fingx naaic mv yienc. Ninh mbuo hnamv taux naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv baac loz nyei naaic mv jiex oc. Yie buangh zuqc sic, yie hnamv daaih hnangv nor mv baac lorqc, daaih laaix naaiv daaih laaix wuov. Liuz nor wuov zanc hnoi daaih laaix naaiv laaix wuov. Sienx nyei ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, sienx nyei ziangh hoc jienv nyei yiem mbuo jiu-baang nor, oix zuqc gorngv mbuox mienh taux zien eix leiz, sienx Tin-Hungh nyei eix leiz. Mv zeiz gorngv gorngv liuz mv deix waac duqv njoux oc. Zeiz lorqc, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux oc. Maaih eix leiz gorngv mv daan mbuo nyei nzuih gorngv hnangv, mbuo nyei maengc gengh ei jienv. Goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zorqv zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, meih zoux nyungc oc. Ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih meih hnangv nor zoux oc, weic zuqc meih yienc mi'aqv. Naaiv mbiuv gorngv meih benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Meih mv haih gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh loz dauh mienh, daaih dongh loz nyungc jauv zoux nyei, weic zuqc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Goiv yienc nyei maengc naaic benx yietc nyungc mbiuv oc, benx mengh fai cing jiex nyei mbiuv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh weic mbuo oix caux ninh jiu tong. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh oc, weic mbuo oix ninh tengx mbuo. Mbuo oix tengx mbuo zunc, zoux ninh zunc nzuih nyei mienh. O, hnangv nor mbuo muangx diuh hiuv meih mbuo buatc ih zanc zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc oc, mbuo zunc zienh. Meih tengx yie zoux naaiv, tengx yie zoux wuov, meih oix nyanc naaiv tengx naaiv tengx wuov, oix nyanc dungz fai oix nyanc jai fai tengx yie zoux naaiv nor. Ih zanc naaiv maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo daaih hnangv nor, Tin-Hungh naaic mv zeiz benx ninh mbuo nyei Ziouv, mv baac benx ninh mbuo zunc nzuih mienh, tengx naaiv tengx wuov, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc oc, zoux haaix nyungc mienh sienx zorpc oc? Mienh zorqv mienv nyei jauv daaih sienx zorpc taux Tin-Hungh nyei jauv weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo sienx daaih oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv kaux loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Ninh mbuo dorh daaih tiuv, dorh daaih tiuv hnangv nyei aqv. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo tiuv religion, mv zeiz tiuv relationship. Tiuv dongh wuov, mv zeiz tiuv taux gorngv jiu tong jauv, tiuv dongh wuov gorngv nyei waac hnangv. Nyungc zeiv oc, nyungc zeiv zinh ndaangc mienh oc, zinh ndaangc mbuo naaic mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo ndiux ga'naaiv oc, mbuo ndiux ga'naaiv nqaeqv mienv. Ih zanc maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo laaic duqv ndiux ziepc nzaangc jaax nor daaih haih nqaeqv duqv mienv. Ninh mbuo tiuv daaih hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo laaic duqv zinh ndaangc cuotv seix hnoi oc, heuc mienh daaih heuc wuonh ndoh suiz fai bun ninh mbuo haih ziangh duqv ndaauv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor cin mienv ziangh hoc. Ih zanc ninh mbuo cuotv seix hnoi nor, ninh mbuo zoux nyanc heuc mienh daaih zoux norm leiz. Yie gorngv taux naaiv zoux nyanc nyei jauv mv dorngc, mbuo daix ngongh daix dungz haaix nyungc duqv nyei. Yie mv zeiz gorngv taux naaic nyanc nyei jauv, mv baac yie laaic duqv, ninh mbuo laaic duqv gorngv daaih taux zoux norm hnangv nor, hnangv mienh heuc wuonh ndoh suiz nor. Mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou njaaux Ging-Sou gorngv mbuo haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv weic mbuo tongx nimc diex maac, mbuo haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic mv zeiz gorngv mienh hnangv nor daaih zoux liuz oc, daix daaih nyanc, meih cuotv seix hnoi meih oix henv, meih oix nyanc haaix nyungc duqv nzengc naaiv. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv meih oix henv naaic horpc zuqc haaix dauh tengx jienv meih henv nyei. Mv baac naaic mv zeiz bun meih haih ziangh duqv ndaauv. Bun meih haih ziangh duqv ndaauv weic zuqc meih muangx Tin-Hungh nyei waac. Fu'jueiv faix deix haih ziangh duqv ndaauv weic zuqc meih tongx nimc diex maac, Ging-Sou ninh gorngv oc. So naaic jienv nyei bun mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zoux nyei sic nor. Zinh ndaangc mbuo bieqc siang-biauv mbuo zuqc lorz mienh daaih zoux nyungc zunc dangh oc. Zunc mbuo nyei, mv gunv gorngv mbuo fongc muonh fai zunc ga'naaiv mienv cuotv fai zunc ga'naaiv cuotv zorc, ih zanc naaiv duqv siang-biauv zuqc zoux norm leiz. Laaic duqv hnangv nor, naaic ninh mbuo daaih mv yienc sienx Tin-Hungh nyei jauv daaih hnangv nor hnangv. Laaic duqv gorngv zuqc hnangv nor zoux liuz nor daaih naaic mbuo sienx, naaic ninh mbuo daaih yie gorngv yietc nyungc naaic, ninh mbuo daaih zorqv daaih tiuv hnangv nyei. Naaic mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh. Zinh ndaangc gorngv mienv naaiv zanc gorngv Tin-Hungh norm mbuox hnangv. Ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo eix leiz, ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo hnamv nyei jauv daaih nyungc mv yienc. Weic naaiv oc, mv deix sienx zorpc nyei fiem-fingx bun cing gorngv mbuo gengh mv bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei jauv. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo gengh mv bieqc hnyouv taux mv deix jauv nyei eix leiz oc. Weic naaiv mbuo tiuv hnangv, dorh daaih tiuv hnangv, maaih deix naaic hnangv nor zoux. Da'feix nyungc oc, mienh sienx zorpc weic zuqc leiz-fingx nyei jauv oc, ninh mbuo mv zaah mangc taux Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo dorh ziex nyungc zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo nyei leiz-fingx naaic hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor mbuo nyei leiz-fingx daaih mbuo mv baac daaih hnangv nor zoux. Mbuo mienh nyei tradition, mbuo mienh nyei leiz-fingx, mbuo mienh eix leiz hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv taux nyungc-nyungc jauv oc, liuz nor mbuo daaih hiuv duqv nyungc-nyungc hnangv nor zoux. Naaic jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux naaiv naaic Ging-Sou naaic ninh maaih eix leiz gorngv taux nyungc-nyungc sic. Se gorngv oc, mbuo maaih mienh cuotv seix, maaih mienh dorng jaa, maaih mienh jiex wuom nyei leiz, maaih mienh butv baengc, maaih mienh nzuonx seix oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux mv deix jauv. Liuz nor mbuo daaih haih zoux duqv horpc mv deix jauv oc. Mv zeiz zuotc jienv zinh ndaangc nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv longx oc, mbuo laaic duqv gorngv heuc mienh daaih mbouv, daaih mienh daaih houv, daaih daaih ziec liuz nor daaih haih longx. Ih zanc nor daaih maaih mienh daaih zoux liuz leiz, daaih zoux liuz leiz fai daaih laengz zingh liuz leiz nor daaih haih longx. Mbuo daaih yienc dongh deix jauv horh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv baengc naaic deix baav buonv-sin baengc fai ni baengc deix baav mbuo maaih ziex nyungc baengc mouz laanh mienh maaih nyei. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv haaix dauh maaih baengc ninh ganh zuqc daux gaux, ninh ganh zuqc nyiemc zuiz, liuz heuc jiu-baang mienh daaih tengx jienv daux gaux. Jiu-baang horpc zuqc hnangv nor zuotc jienv hnangv nor zoux oc. Mv zeiz zuotc jienv loz-hnoi nyei jauv zoux. Mbuo zuqc zoux ei Ging-Sou njaaux nyei, mv zeiz gorngv zoux ei mienh nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mv daan oc, da'hmz nyungc oc, mienh sienx zorpc. Mv daan gorngv leiz-fingx nyei jauv oc, jiu-baang mienh oc, weic zuqc dorh jiu-baang mienh ninh mbuo gamh nziex mienh, mv gamh nziex Tin-Hungh. Dorh jiu-baang mienh benx zunh doz mienh oc, ninh mbuo gamh nziex mienh, mv gamh nziex Tin-Hungh. Yie mv oix hnangv nor zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc hnangv nor ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor daaih mv horpc mienh nyei hnyouv. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo zoux nyei sic ei mienh, mienh oix hnangv nor ninh mbuo ei hnangv nor zoux. Weic zuqc ninh mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih fai oc, nor ninh mbuo sienx daaih ei jienv mienv nyei jauv nor ninh mbuo zoux ei jienv mienv nyei jauv zoux aqv, tengx ninh mbuo bun mienh a'hneiv, mv zeiz bun Tin-Hungh a'hneiv. Dorh jiu-baang nyei mienh oc, ninh mbuo mv ngaengc jienv, mv zeiz gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic zuqc hnangv nor Cong-Mengh Sou 29 zaang 25 yiemc ninh gorngv, mienh hnangv nor zoux, mienh gamh nziex mienh se zuqc koux hopv. Hnangv zaeng koux nor, zoux en dauh, za'eix dauh, za'eix dauh zoux gorn naaic, norm jiu-baang naaic mv maaih haaix nyungc dingc aqv, mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo mv oix hnangv nor. Mbuo oix mienh hiuv duqv gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, Thus saith the Lord, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo nyei jiu-baang hnangv nor zoux. Mv gunv taux haaix dauh nyei nza'hmien buonc naaic baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, oix zuqc hnangv nor zoux. Yiem mbuo jiu-baang naaic zuqc hnangv nor hiuv duqv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mv zeiz mbuo mangc taux se gorngv mv maaih mienh hnangv nor gorngv taux njaaux Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo mangc taux mv dauh buatc hnangv nor zoux, mv dauh mienh nzuonx seix buatc zoux yietc nyungc, mv dauh nzuonx seix buatc nyungc, mv dauh buatc yietc nyungc, zoux gorngv mv mengh baeqc haaix nyungc zuqc zoux hnangv nor. Weic zuqc ei mienh nyei za'eix, ei mienh hnyouv, mv zeiz ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv oc, benx hnangv zaeng mungz nor, Ging-Sou ninh gorngv hnangv zaeng mungz nor zuqc koux hopv bun deix mienh. Mingh taux ndaauh zuqc piun dangh dauh, piun dangh dauh, piun duqv dauh a'hneiv, wuov dauh maiv a'hneiv meih aqv, piun duqv dauh a'hneiv, wuov dauh maiv a'hneiv meih aqv. Yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo zuqc bun jiu-baang nyei mienh nyei lingh wuonh wangc siangx, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh. Norm-norm jiu-baang mienh oc, mbuo oix mienh tim bieqc mbuo nyei jiu-baang nyei, oix mienh bieqc mbuo nyei jiu-baang nyei oc. Mv baac mbuo mv haih weic oix bun mienh bieqc camv daaih liuz zoux ei mienh liuz mv ei Tin-Hungh, liuz bun sienx Tin-Hungh mienh nyei jauv mv lengc oc. Naaic jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv naaic, bun Tin-Hungh nyei waac naaic mv maaih hatc maaz. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo horpc zuqc oc, Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei hatc maaz. Mouz nyungc sic cuotv daaih, mouz nyungc mbuo zoux nyei, oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mbuo cingx daaih zoux. Mv maaih Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuo mv zoux. Mienh zoux haaix nyungc sienx zorpc oc. Maaih deix mbuo zuotc wuov ndaangc nyei mienh oc, zinh ndaangc sienx ndaangc liuz yie mbuo zuotc jienv ninh mbuo nyungc zoux. Buatc ninh mbuo sienx daaih lauh haic niaa, deix naaic yie mv gaengh cuotv seix ninh mbuo zungv sienx daaih aqv. Liuz buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, yie daaih daix hnangv nor mv baac lorqc. Mbuo ganh mv hoqc hiuv, mbuo ganh zuotc dorngc. Zuotc yaac mv zeiz zuotc longx wuov deix, zuotc dorngc wuov deix. Maaih deix corc mv gaengh sienx Tin-Hungh ninh mbuo corc gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih yie oix zuqc zuotc dongh ninh mbuo zoux waaic deix mienh zoux. Maaih deix mienh corc hnangv nor gorngv oc. Weic naaic bun mbuo jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo sienx dorngc, mienh sienx dorngc mbuo zuotc dorngc nor, mbuo daaih zoux dorngc mi'aqv. Gorngv taux naaiv yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie haiz maaih diuh waac-fangx nor gorngv mbuox zoux haaix nyungc mienh zuotc dorngc mienh. Ninh gorngv zinh ndaangc naaic maaih dauh sieqv, maaih dauh maa nor njaaux ninh sieqv wuonh, wuov ham oc, ham naaic yietc diuh yietc ndunh dungz orv nor liuz hlo deix ndaauv deix nyei. Ninh gorngv mbuox ninh sieqv, Meih, yie zuqc njaaux meih hnangv nor wuonh naaiv, naaiv dungz jaangh fai ham ndongc naaiv hlo naaiv, yietc diuh hlo nyei oc, ndongc naaiv ndaauv naaiv. Yie njaaux meih hnangv nor wuonh. Mv baac ndaangc meih wuonh oc, meih zuqc gaatv mv bung, gaatv mv dueiv, gaatv dueiv daaih liuz daaih wuonh. Se daaih wuonh norm ham. M'dauh sieqv faix ninh gorngv, Maa, zoux haaix nyungc oix zuqc hnangv nor gaatv mv bung, gaatv mv bung liuz daaih wuonh aah? Yiem ninh hnyouv ninh gorngv, Daix baav hnangv nor gaatv liuz nor, daix baav bun wuom nyei mueiz haih bieqc gu'nyuoz mv ndunh dungz jaangh hlo naaiv, liuz daaih hnangv nor zoux fai ni? Meih zoux haaix nyungc zoux hnangv naaiv? Yie zuqc naaic gaax nyei maa, Maa, yie zoux haaix nyungc zuqc gaatv mv bung, gaatv mv bung, gaatv i bung dueiv naaic zoux haaix nyungc zuqc gaatv? Ninh maa gorngv, Yie mv hiuv aqv. Yie daaih buatc meih gux zoux, yie daaih zuotc jienv meih gux zoux. Oix hiuv nor naaic meih gux. Liuz zuqc hnangv ninh heuc mingh naaic ninh gux oc, Gux aac, yie nyei maa njaaux yie hnangv nor wuonh ham, mv diuh domh yietc ndunh nor, dungz jaangh naaiv hlo naaiv. Ninh gorngv heuc yie gaatv mv bung, gaatv mv bung dueiv liuz heuc yie wuonh. Zoux haaix nyungc aah? Yie naaic gaax nyei maa, zoux haaix nyungc yie zuqc hnangv nor gaatv? Nyei maa gorngv, Yie daaih mv hiuv, yie daaih zuotc meih hnangv. Yie heuc yie oix hiuv duqv naaic meih, meih zoux haaix nyungc hnangv nor gaatv? Ninh gorngv, Yie mv hiuv duqv lorqc. Yie buatc meih nyei daa gux, gux taaix hnangv nor gaatv, yie daaih zuotc jienv hnangv. Oix hiuv duqv nor zuqc heuc ninh. Zoux ninh heuc mingh, ninh gorngv, Gux taaix aah, daa gux aah, meih zoux haaix nyungc hnangv nor gaatv naaiv dungz jaangh liuz? Yie naaic nyei maa, ninh gorngv ninh mv hiuv duqv ninh zuotc nyei gux. Yie naaic nyei gux, ninh gorngv heuc yie naaic meih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, ninh gux, ninh gux taaix daa gux, ninh jatv jienv gorngv, ninh haeqv, ninh jatv jienv gorngv, ninh gorngv, Aa, meih dauh fun aah, gengh korv-lienh haic meih. Wuov zanc yie wuonh naaic nyei caeng faix haic, damv njiec oc, liuz yie gaatv liuz daaih an jienv naaic wuonh. Maaih ziex dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Buatc mienh zoux zuotc jienv zoux oc, buatc mienh nqorngv mun, buatc butv baengc nor, zuqc mingh zoux norm leiz. Ih zanc mbuo mv baac mingh zoux norm leiz aqv, daaih hnangv nor. Buatc mienh duqv dauh gu'nguaaz daaih, dorh mingh zuqc fongc dangh nor, daaih mbuo mv baac zuqc daaih mingh fongc dangh, fongc horc oc. Daaih mienh bieqc biauv daaih, buatc mienh zuqc zoux norm leiz nor, daaih mbuo zuqc zoux norm leiz mv bei. Daaih mienh butv baengc zuqc heuc mienh mingh zoux norm leiz, mbuo yaac zuqc mingh zoux norm leiz mv bei. Maaih deix mienh hnangv nor, ninh mbuo zuotc dorngc mingh, ninh mbuo mv naaic taux, ninh mbuo mv naaic gaax Ging-Sou zoux haaix nyungc gorngv, zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo mv naaic taux naaic nyei hnangv dauh sieqv nor, mbuo hnamv gaax maah oc, daa gux, gux, maa, biei doic mienh nor, faix gorngv dauh fu'jueiv naaic se daaih hiuv duqv gorn-baengx daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih deix mbuo duqv biei doic mienh sienx Tin-Hungh aqv oc. Deix baav mbuo nyei ong sienx liuz aqv, mbuo daa ong daa gux sienx liuz aqv, meih mbuo ong mbuo gux sienx liuz aqv, meih maa meih die mbuo sienx liuz aqv, ih zanc taux mbuo oc, mbuo mv dungx hnangv nor, mbuo zuqc naaic gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv dongh yie mbuo zoux, yie mbuo zoux haaix nyungc zoux dongh yie mbuo zoux nyei. Ging-Sou hnangv nor gorngv dongh yie mbuo buangh zuqc naaiv deix sic naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo haih hingh jiex sienx zorpc nyei jauv oc, weic mbuo haih zaah taux Tin-Hungh nyei waac, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hingh jiex sienx zorpc nyei jauv, bun mbuo haih hingh jiex mv deix dongh mienh zoux nyei oc. Weic naaiv mbuo maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih gorngv, zoux haaix nyungc mv deix mienh hnangv nor zoux nyei, mbuo mv hnangv nor zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo daaih zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Fai mbuo gorngv yietc doic oix zuotc jienv yietc doic zoux dorngc jienv mingh. Naaiv jienv mbuo da'yietv jiex nyungc mbuo mienh sienx zorpc oc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mienh sienx zorpc se mbuo mienh mangc taux gu'nguaaz nyei jauv. Mbuo duqv gu'nguaaz daaih mbuo zuqc hnangv nor zoux. Iu-Mienh nyei hnamv oc, mbuo mienh dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mienh naaic mbuo hnamv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor oc, mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, mbuo zuqc dorh mingh tim mienv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo nzauh jienv mbuo nyei gu'nguaaz butv baengc fai ni, nzauh jienv gu'nguaaz mbuo haih daic fai ni, mbuo zuqc oix mienv goux ninh, oix zuqc bun ninh haih duqv longx. Se gorngv ninh nzuonx seix ninh daic mingh faix coc nor, ninh oix zuqc duqv mingh dongh norm dorngx, dongh mbuo mv hiuv duqv lorqc, mv baac dorh njien-youh dorngx, ninh mbuo sienx gorngv hnangv nor. Mv baac ih zanc mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, sienx Tin-Hungh mienh nor, daaih mbuo mv baac daaih zuqc mingh tim Tin-Hungh. Mbuo muangx jienv gorngv, zinh ndaangc daaih tim mienv nor, ih zanc naaiv daaih zuqc tim Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo mv zeiz hnangv nor gorngv, mbuo heuc fongc horc gu'nguaaz nor, nzauh heix gu'nguaaz butv baengc daaih mv maaih dauh goux gu'nguaaz fai ni, mv maaih dauh goux gu'nguaaz lingh wuonh fai ni, deix baav mbuo nzauh jienv gu'nguaaz daic mingh nor mingh haaix fai ni. Se gorngv mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo hiuv duqv gu'nguaaz cuotv seix daaih ninh mv gaengh hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc naaic. Se gorngv ninh maaih baengc ninh nzuonx seix fai oc, Tin-Hungh ninh duqv caux Tin-Hungh yiem nyei. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc mengh nyei gorngv taux naaic oc. Liuz corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv zuqc fongc horc fai zuqc dorh daaih tim fai zuqc dorh daaih zoux haaix nyungc. Mv baac yiem jiex daaih oc, liuz mbuo naaic gaax hnangv nor, fongc horc naaic yiem haaix jiex gorn daaih oc? Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh jiu-baang ninh mbuo fongc horc gu'nguaaz nyei. Naaic yiem haaix jiex gorn daaih? Maaih deix janx oc, ninh mbuo heuc Catholic wuov nyungc janx wuov, mbuo buatc yiem ninh mbuo naaic, Catholic janx naaic duqv gu'nguaaz daaih nor, ninh mbuo fuqv wuom gu'nguaaz. Zoux haaix nyungc ninh mbuo fuqv wuom oc? Zinh ndaangc ninh mbuo siou nzou mienh oc. Se gorngv mbuo buonc mienh maaih mbu'ziex dauh mienh nor, ninh mbuo siou nzou. Hnangv nor nor ninh duqv gu'nguaaz daaih oc, Catholic janx duqv gu'nguaaz daaih nor, ninh mbuo mv dorh mingh funx oc. Ninh mbuo mv funx aqv, ninh mbuo mv funx, ninh gorngv, o, siou nzou bun nzou gauh zoqc deix. Bun ninh mbuo siou zoqc deix oc. Ninh mbuo gorngv, o, hnangv nor ninh cuotv za'eix daaih gorngv, se gorngv haaix dauh mv dorh daaih fuqv wuom, fiev mbuox faaux mbuox daaih nor, nor daic nor mv duqv njoux loh. Haeqv ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv daaih fuqv, dorh fuqv daaih nor ninh mbuo faaux jienv ninh mbuo mbuox siou nzou gauh camv. Catholic janx hnangv nor zoux oc. Liuz nor wuov zanc sienx Tin-Hungh mienh gorngv, o, mbuo naaic mbuo mv fuqv wuom. Hnangv nor mbuo dorh mbuo gu'nguaaz daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo dorh mbuo gu'nguaaz daaih laengz zingh Tin-Hungh duqv mi'aqv. Liuz wuov zanc maaih janx nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo dorh ninh mbuo gu'nguaaz daaih laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, mv dauh gu'nguaaz yie mbuo duqv daaih, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih daaih. Yie mbuo tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih ninh nyei cong-mengh maaih qaqv haih dorh mv dauh gu'nguaaz gan longx Tin-Hungh. Janx naaic maaih deix naaic ninh mbuo sienx hnangv nor, mv baac mbuo mienh maaih deix naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo mienh naaic mbuo sienx nyei jauv mbuo laaic duqv gorngv da'hnangv zinh ndaangc mbuo tim nor, se gorngv mbuo i hmuangv sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, mv dauh gu'nguaaz nor mbuo dorh daaih hnangv nor daux gaux liuz nor daaih tim bieqc Tin-Hungh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Weic zuqc maaih dauh mienh daaih naaic taux yie, ninh gorngv, o, mbuo i hmuangv oc, mbuo maaih gu'nguaaz daaih, mbuo nyei gu'nguaaz mv baac benx Tin-Hungh mienh mi'aqv haac. Yie gorngv mv zeiz. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh zuqc duqv njoux. Mv nyei gu'nguaaz naaic ninh mbuo maaih qangx haiz taux kuv fienx nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, ninh mbuo hlo daaih oc, ninh mbuo mv haih duqv njoux. Mv gunv gorngv ninh mbuo cuotv seix yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei biauv bun ninh mbuo haih duqv qangx. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh cuotv seix maaih auv maaih nqox sienx Tin-Hungh mienh, m'deix mienh gauh maaih qangx. Weic zuqc haaix nyungc gauh maaih qangx oc? Weic zuqc maaih auv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, maaih auv ziangh taux Tin-Hungh nyei fangx bun taux ninh mbuo mangc, maaih domh mienh ziangh taux Tin-Hungh nyei fangx bun taux fu'jueiv mangc, bun fu'jueiv haih gauh sienx. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv taux oc. Mv baac mbuo mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, fongc horc gu'nguaaz nor da'hnangv tim nor. Ih zanc mv baac maaih deix oc, yie haiz maaih deix ninh mbuo corc gorngv taux gorngv, o, zorqv dauh gu'nguaaz daaih fiev jienv ninh Tin-Hungh nyei ziangh maengc daan. Yie gorngv se gorngv meih doqc Ging-Sou nyei mienh oc, haih duqv meih nyei mbuox yiem ziangh maengc daan naaic longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu Giduc. Se gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc, sienx liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac wuov deix, Tin-Hungh fiev ninh nyei mbuox yiem ziangh maengc daan. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Mv maaih dauh haih ganh fongc horc ganh dauh. Naaiv nyungc jienv nyei oc, mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo naaic taux naaiv oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Da'yietv oc, mbuo naaic gaax Ging-Sou njaaux taux nyei jauv, naaic gaax mbuo ganh duqv mi'aqv. Maaih haaix dauh haih tengx ganh dauh fongc horc nyei fai? Maaih haaix dauh haih tengx ganh dauh tim ganh dauh nyei fai, bieqc Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh nyei waac gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux oc. Hnangv nor naaic mbuo maaih haaix dauh haih fongc horc ganh dauh nyei fai? Yie haih tengx ganh dauh mienh fongc horc ninh mbuo gu'nguaaz nyei fai? Mbuo haih tengx mbuo gu'nguaaz fongc horc fai? Se gorngv mbuo haih fongc horc mbuo gu'nguaaz nor, mbuo zungv haih fongc horc mbuo ong, mbuo gux, mbuo hmuangv doic, mbuo nqox, mbuo auv oc. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh. Ging-Sou naaiv mv maaih haaix dauh haih fongc horc haaix dauh, mv maaih haaix dauh haih tim haaix dauh. Naaiv jienv nyei oc, gu'nguaaz fai domh mienh fai dauh dauh mienh naaic, ninh mbuo ganh zuqc ginv bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv taux bun mbuo weic zuqc mbuo mienh naaiv yie njaaux taux naaiv weic zuqc jienv bun taux mbuo mienh, weic zuqc mbuo mienh maaih gu'nguaaz daaih ninh mbuo gorngv, Ov, naaic sienx Tin-Hungh mi'aqv, dorh daaih daux gaux liuz daaih tim Tin-Hungh mbiauz. Liuz ninh mbuo mv longc qangx gorngv taux mbuox Tin-Hungh taux dauh fu'jueiv, dauh fu'jueiv mv longc qangx sienx kaux Tin-Hungh, longc ninh mbuo nyei nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Hnangv nor naaic ninh mv zeiz duqv njoux mienh weic zuqc ninh mv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei mienh. Zoux wuov zanc hnoi ninh mbuo laaic duqv ninh sienx mi'aqv oc, liuz ninh mbuo mienh piatv mi'aqv. Maaih ziex dauh ninh mbuo hlo daaih ninh gorngv naaic daaih cuotv seix daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor njaaux taux. Se gorngv mbuo haih fongc horc gu'nguaaz, haih fongc horc mienh gox mienh nor, mbuo haih fongc horc nzengc nyungc-nyungc mienh aqv. Weic zuqc maaih fingx Janx ninh mbuo hnangv nor, daic aqv nor, mbuo zuqc fongc horc dangh wuov, mbuo buatc nyei. Daic duqv gaengh daic, yie zuqc mingh taux dangh tengx meih, zoux dangh bun meih haih duqv njoux nor, mbuo mingh taux naaic hnangv nor wuov. Heuc Catholic wuov guanh Janx wuov. Mv baac mv maaih dauh hnangv naaic. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv maaih hnangv nor. Dauh dauh mienh ninh mbuo ganh zuqc sienx, dauh dauh mienh ganh zuqc ginv fongc horc mbuo ganh bun Tin-Hungh, ginv zipv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Dauh dauh mienh ganh zuqc hnangv nor. Mv maaih dauh haih tengx duqv ganh dauh. Naaiv naaic gorngv taux naaiv hnangv nor, yie nyanc nyei hnaangx oc, mv haih tengx duqv nyei fu'jueiv. Mv gunv yie ndongc haaix hnamv fu'jueiv baac, ndaaih hnangv nor nyei, mbuo nyanc nyei hnaangx naaic mv haih tengx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Ganh mienh nyanc ganh tengx mbuo ganh zeiz lorqc. O, meih mv zuqc nyanc ih hnoi. Hnangv yie naaic gorngv, yie mingh wuov domh buffet nyanc naaic korv-fiqv haic, weic zuqc nyei fu'jueiv nyanc zoqc, nyei auv nyanc zoqc haic, yie zuqc nyanc tengx deix ninh mbuo oc. Nyungc naaic nyanc bun ndortv buonv nyaanh nyei. Mv baac haih zeiz lorqc, haih nyanc tengx deix ninh mbuo nyei oc. Mv baac mv tengx ninh mbuo beuv lorqc. Mv haih tengx nyungc ninh mbuo nyei sin. Nyanc hoic yie ganh hnangv. Naaiv naaic nyungc jienv nyei oc, haaix dauh laengz oc, laengz sienx Tin-Hungh, ninh ganh zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mv maaih ganh dauh haih tengx duqv ganh dauh nyei. Weic naaiv naaic mbuo jienv nyei mbuo mienh oc, gu'nguaaz nyei jauv naaic jienv haic bun mbuo weic zuqc mbuo sienx dorngc hnangv nor. Singx Nzung Sou 127 mingh taux 128 ninh gorngv taux gorngv fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei. Maaih gu'nguaaz naaic mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, bun mbuo maaih fu'jueiv oc. Mv baac mbuo mv haih gorngv dorh daaih gorngv dorh daaih fongc horc liuz daaih tim Tin-Hungh mi'aqv, liuz benx sienx Tin-Hungh mienh, mv haih hnangv nor. M'dauh gu'nguaaz naaic mbuo zuqc dorh ninh hlo daaih bun ninh ganh zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc yie mv oix bun mienh nduov taux mbuo gorngv, o, se gorngv mbuo maaih fu'jueiv, maaih fu'jueiv-fun daaih nor, daaih ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, daaih daaih tim daaih Tin-Hungh duqv mi'aqv, mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou naaic mv zeiz njaaux hnangv nor. Mbuo maaih fu'jueiv, maaih fu'jueiv-fun bun qangx nongx gorx bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc, bun mbuo zuqc longc qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx liuz, ninh mbuo ganh haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Dauh dauh mienh oc, mv gunv hlo fai faix, fu'jueiv fai domh mienh oc, ninh mbuo ganh oix zuqc ginv Yesu Giduc. Mv maaih dauh haih tengx fongc horc ganh dauh. Jienv nyei bun mbuo, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, maaih mienh yiem Ging-Sou fongc horc gu'nguaaz nyei fai? Mv maaih oc. Mv maaih yietc dauh yiem naaiv Ging-Sou fongc horc gu'nguaaz. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo zaah yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, mv maaih mienh fongc horc gu'nguaaz. Mv maaih mienh hnangv mbuo sienx mienv nyei jauv dorh daaih haih tim duqv nyungc eix leiz, mv maaih hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc, yiem Loz-Ngaengc Waac maaih dauh mienh nor, ninh maaih dauh dorn, ninh mv haih maaih gu'nguaaz, ninh mbuo heuc Hannaa. Hannaa mv haih maaih gu'nguaaz, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, se gorngv meih bun yie maaih dauh gu'nguaaz oc, bun yie maaih dauh dorn nor, yie laengz fongc horc wuov dauh gu'nguaaz bun meih zoux meih nyei gong. Liuz wuov zanc hnoi ninh gengh nyiemv jienv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh bun ninh maaih dauh dorn daaih heuc Saa^mu^en. Ninh dorh wuov dauh gu'nguaaz duqv 3, 2, 3 hnyangx hopv baac nyorx, dorh mingh taux bun zoux Tin-Hungh gong, caux zoux domh sai mienh zoux Tin-Hungh gong mi'aqv. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih bun wuov dauh dorn yie daaih, yie bun ninh zoux meih nyei gong, dorh mingh hnangv nor zoux maaih nyungc nyei. Ninh bun ninh nyei dorn zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv nor fongc horc liuz, yiem naaic mingh yietc hnyangx ninh buatc nzunc ninh nyei dorn hnangv oc. Yietc hnyangx ninh buatc nzunc ninh nyei dorn hnangv. Ninh dorn yiem naaic zoux Tin-Hungh nyei gong yiem norm dorngx maaih nyei. Liuz nqa'haav Tin-Hungh buatc ninh ziepc zuoqv oc, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh maaih fu'jueiv camv yiem wuov biauv, ninh nyei biauv. Maaih hnangv nor yaac se gorngv mbuo mangc taux Da'yietv Saa^mu^en Sou, mbuo buatc maaih hnangv nor gorngv taux nyei. Mv baac mv maaih gorngv taux gorngv hnangv ih zanc mbuo mienh sienx zorpc nyei jauv nor. Fih hnangv nyei mbuo buatc Maa^li^yaa maaih Yesu daaih mbuo buatc nyei. Maaih mienh longc Yesu gorngv mbuo buatc nyei wuov, Maa^li^yaa mv baac dorh Yesu mingh fongc horc. Mv baac se gorngv mbuo buatc taux mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nor, ninh cuotv seix daaih ninh buangv 8 hnoi oc. Liuz wuov zanc hnoi taux ziangh hoc ninh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo yie fingx naaic ninh mbuo buangv 8 hnoi ninh mbuo zuqc dorh mingh jiex gaatv, oix zuqc dorh mingh zuoqc dorn la'gauv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, naaic mv zeiz mbuo, mbuo mv zeiz Yiutai Mienh. Mbuo mv zuqc hnangv nor zoux, mbuo mv zuqc maaiz dorn la'gauv weic zuqc haaix nyungc oc, zinh ndaangc Tin-Hungh siex ninh mbuo dorn la'gauv nyei maengc. Mbuo jangx duqv nyei oc, yiem wuov cuotv I^yipv nyei ziangh hoc wuov, dauh dauh dorn la'gauv yiem I^yipv deic-bung daic nzengc. Mv baac Tin-Hungh siex ninh mbuo dorn la'gauv. Yiem naaic daaih ninh mbuo maaih siex maengc zipv. Liuz yiem naaic siex maengc zipv yietc hnyangx ninh mbuo zoux nzunc, yietc hnyangx ninh mbuo zoux nzunc, ninh mbuo zuoqc ninh mbuo dorn la'gauv. Liuz Yesu liepc siang-ngaengc waac nongc ninh nyei nziaamv heuc nyanc singx hnaangx nor wuov. Mbuo nyanc weic jangx taux naaic. Zinh ndaangc ninh mbuo nyanc, ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo nyanc, mbuo jangx taux Yesu hnangv nor zuoqc mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo naaic mv haih dorh naaic daaih zoux nyungc zeiv. Weic naaiv wuov nzunc hnoi naaiv gorngv taux naaiv liuz, hnangv nor jienv taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo zuqc hnangv nor zoux, zorngv mbuo duqv gu'nguaaz daaih naaic. Se gorngv mbuo gengh mv bieqc hnyouv taux oc, hnangv nor ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, hnangv nor sienx Tin-Hungh nor aqc duqv bun mbuo, mbuo buatc zinh ndaangc mienh hnangv nor zoux. Daaih zinh ndaangc mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor mbuo tim oc, tim mienv nyei jauv, ih zanc daaih mbuo daaih tim Tin-Hungh mv bei. Liuz mbuo hnangv nor zoux, zorngv mbuo mangc taux nor, mbuo mv buatc taux yie mbuo nyei fu'jueiv oc, dorh taux daaih gorngv zuqc fongc horc. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex dauh ninh duqv siang-gu'nguaaz daaih, yiem mbuo jiu-baang mbuo buatc mv maaih haaix dauh gorngv zuqc gorngv fongc horc fai dorh daaih tim, weic zuqc mv maaih hnangv nor, Ging-Sou mv njaaux taux hnangv nor oc. Mbuo mv hnangv nor zoux weic zuqc naaic Ging-Sou mv njaaux taux. Mv baac ih zanc corc maaih mienh corc hnangv nor zoux nyei. Hnangv nor zoux deix naaic mv zeiz tengx oc. Zoux naaic bun ninh mbuo domh mienh a'hneiv nyei, mv baac naaic zoux horpc hoic zuqc ninh mbuo domh mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih deix ninh mbuo domh mienh naaic duqv hnangv nor zoux liuz nor, ninh mbuo fu'jueiv duqv njoux mi'aqv nor hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo mv longc qangx njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv gorngv taux gorngv hnangv haaix duqv njoux nyei jauv. Hlo daaih daaih laaic duqv gorngv naaic sienx Tin-Hungh mi'aqv. Hlo daaih naaic ninh mbuo mv gan Tin-Hungh, ninh mbuo mingh mi'aqv, mv baac oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv, ov, naaic daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo daaih daaih duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor hnamv. Yo^han Sou ninh gorngv, haaix dauh hnamv Tin-Hungh, wuov dauh ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo gengh oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix haih ei Tin-Hungh, oix hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Ninh nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv kungx sienx hnamv ei jienv ninh nyei waac zoux naaic maiv lamh longc. Oix zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv nor naaic, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo caux ninh duqv juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mv deix fiem-fingx, mv deix eix leiz, mv deix sienx zorpc nyei jauv mbuo zuqc guangc nzengc oc. Mbuo zuqc mv dungx hnamv taux nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih fu'jueiv daaih da'yietv. Mbuo maaih fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv. Da'nyeic naaic Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv naaic nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv mbuo yiem maa nyei ga'sie Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo, Tin-Hungh gapv mbuo daaih. Mbuo hiuv duqv naaic oc, wuov nzunc mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor nor mbuo oix zuqc gauh longc qaqv longc za'eix dorh mv deix fu'jueiv hlo daaih bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh. Mv gunv gorngv loz nyei nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo ndongc haaix oix hnamv taux loz nyei jauv. Ninh nor mbuo hnangv naaiv hingh jiex naaic oc. Mbuo haih hingh jiex naaic weic zuqc mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo baamh mienh zoux nyei maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Maaih deix hnangv yie gorngv nor, maaih deix zuotc ziex doic nyei nyungc zoux, maaih deix zuotc ganh norm jiu-baang nyei nyungc zoux. Longx nyei sic hnangv Baulo gorngv nor, meih mbuo zuqc zuotc ninh zoux nyei sic. Kuv nyei sic oc, kuv sic oix zuqc zuotc jienv zoux. Mv baac waaic nyei sic mbuo zuqc simv nqoi. Baulo ninh gorngv oc. Weic naaiv se gorngv Baulo ninh gorngv ninh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, heuc mbuo zuotc ninh nyei nyungc. Se gorngv mienh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux deix, mbuo zuqc zuotc jienv ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac mv gunv gorngv mienh fai ni, jiu-baang fai ni, ninh mbuo mv zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac deix, mbuo zuqc mv duqv zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Jiez gorn naaic yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv oc. Bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh haih yienc mbuo nyei hnyouv weic zuqc ninh nyei waac oc. Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie naaic dapv mapv gormx fungc aqv. Yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, mienh daic nor yie gamh nziex gormx fungc aqv. Weic zuqc yie faix nyei ziangh hoc oc, horpc zuqc mv benx, mv muangx waac, nyei maa horpc zuqc baeng biaav fitv yie, mv baac nyei maa gorngv ninh hnamv haic yie. Hlo daaih ndongc naaiv hlo yietc diuh biaav mv fitv jiex, ngaengv ngaengv jiex nor, yie daaih jangx duqv ninh gengh hnangv nor zoux, mv bei mv mborqv, ba'laqc hnamv gorngv dauh dauh dorn oc. Ninh hnamv gorngv mv mborqv nor, mv baac gorngv haeqv oc. Haaix zanc mv muangx waac nor, heuc mv duqv mingh huaav nor, mv duqv mingh oc, jiex daic nor. Gorngv haeqv jienv yie kungx hnangv nor gorngv haeqv liuz yie hlo daaih hlo jienv mingh maiv doic. Haaix ndau hmuangx deix oc, mienh daic nor laaic duqv maaih janx-daic, haaix ndau hmuangx deix maaih dang nor maaih doic janx-daic aqv. Maiv doic gorngv fuqv, nyei ong gox daaih gengh se ninh liemh ninh ganh hnaangx zungv hiuv oc, zueiz jienv ndau nyei maa mbuo ziouc hiuv ninh hnaangx. Mv baac yie longc cang, longc forng ninh deix nguiz ninh, deix gorngv mbuox ninh, O, ong aac, gengh se tov maiv tengx zoux naaiv. Gorngv ninh daaih mbuox nyanc mv nyanc nyei zoux ninh forng daaih bun yie buonv norqc. Buonv nyanc mv ziangx yaac kungx dingh laaih hnangv hoic ninh zoux oc. Ninh daic mienh gorngv heuc yie bouh ninh nqorngv nor, janx-daic oc, mv zuqc mbuo hiuv duqv oc. Janx-daic nor maiv doic aqv. Wuov zanc maiv doic mingh ndongc haaix baac liemh biauv zungv maiv doic mingh aqv. Liuz wuov zanc hnoi yie naaic daaih oc, liuz faix ziouc hiuv daaih maiv doic janx-daic. Liuz mv baac liuz yie hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih liuz jiez gorn hoqc taux Tin-Hungh waac. Hoqc taux yie yiemc Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv, yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex yiem naaiv hiaang orqv dauh baamh gen. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv laaix bun mbuo gauh henv jiex dorh, gauh hingh jiex dorh daic nyei qaqv, daic wuov dauh mienv hiaang orqv nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mienv maiv haih daaih hoic mbuo. Se gorngv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mienv maiv haih daaih bieqc hoic mbuo. Yie hiuv duqv naaic liuz bungx nqoi dauh mv gamh nziex. Ih zanc naaic biauv-namx naaic mingh taux daaih buatc nor deix deix janx-daic naaic mv gamh nziex mi'aqv. Mv zuqc gamh nziex taux nyei weic zuqc yie hiuv duqv naaic nduqc nyungc naaic hnangv nor hnangv. Mv baac weic zuqc zorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nor mbuo gamh nziex taux deix jauv. O, haaix ndau mbui deix oc, mv gamh nziex ziangh hoc naaic normh aengx gauh laic jiex oc. Haaix nyungc gauh mbui jiex. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux. Mv baac weic zuqc yietc nyungc bun yie nyei maengc naaic loz nyei nyungc jiex naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mienh gorngv haeqv, liuz ih zanc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, maaih Tin-Hungh mv zuqc gamh nziex taux naaic. Ih zanc naaic mienh daic nzuonx sei naaic yie mv gamh nziex taux nyungc oc. Mv baac maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo corc mv gaengh hingh jiex naaiv, corc hnamv loz nyei jauv, corc laaic duqv gorngv daic mingh nyei mienh. Dingc hnoi taux daic mingh nyei mienh, yie se daaih gorngv taux mengh oc. Laaic duqv daic mingh daaih haih haeqv fai haih zoux ziex nyungc fai nor, ninh gamh nziex naaic. Dongh mbuo hoqc taux daic nyei jauv, daic mingh nyei mienh mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh, mienh daic mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, mbuo zuqc hoqc taux naaic nyei. Mv zeiz nor mbuo zoux zorpc nzengc, sienx zorpc nzengc. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux fu'jueiv nyei jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Iu-Mienh oc, mbuo zuqc simv nqoi sienx zorpc nyei jauv. Mv dungx dorh sienx mienv nyei jauv daaih zorpc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou mv gorngv taux naaic mbuo mv duqv zoux naaic. Ging-Sou gorngv naaic mbuo zuqc ei jienv yietc mouh yietc setv ei jienv wuov zoux. Naaiv jiex nyei bun mbuo, mv gunv gorngv mbuo maaih gu'nguaaz dauh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih gu'nguaaz. Mbuo longc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih cong-mengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei gu'nguaaz. Da'yietv mbuo longc mbuo nyei nzuih njaaux zeiz nyei lorqc, mv baac mbuo longc mbuo ganh nyei maengc njaaux mbuo nyei ganh gu'nguaaz. Mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo zuotc gauh camv jiex mv zeiz yiem mbuo nyei nzuih. Zuotc gauh camv jiex yiem ninh mbuo mangc mbuo nyei maengc nyei jauv, buatc mbuo zoux nyei oc, fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo gorngv oc, mbuo mbuox ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo maaih deix mienh nor, mbuo mbuox mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo zoux ei jienv yie gorngv nyei, mv zeiz ei yie zoux nyei, mv zeiz hnangv nor. Naaic benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei domh mienh. Meih zoux ei jienv yie gorngv, mv baac mv zeiz ei jienv yie zoux. Meih oix zuqc zoux ei jienv yie gorngv, zoux ei jienv yie zoux. Hnangv nor mbuo nzuih gorngv caux mbuo zoux nyei mbui fih hnangv bun taux ninh mbuo, liuz ninh mbuo haih mangc taux naaic. Weic Ging-Sou mengh nyei gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih gu'nguaaz fu'jueiv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei fu'jueiv nyei, mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Haaix dauh duqv njoux weic zuqc mbuo ganh sienx kaux Tin-Hungh hnangv, mbuo mv maaih haaix dauh horpc zuqc gorngv dorh daaih fongc horc fai dorh daaih tim fai dorh daaih gorngv hnangv nor. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei. Mv baac mbuo mv zuqc zoux da'hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienv nyei jauv, nzauh jienv mbuo fu'jueiv butv baengc fai hnangv nor, Tin-Hungh mv goux, Tin-Hungh goux jienv nyei, Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo nyei fu'jueiv naaic yiem mbuo nyei ga'sie Tin-Hungh zungv goux jienv. Tin-Hungh yiem mbuo nyei ga'sie, yiem Singx Nzung Sou gorngv yiem maa nyei ga'sie Tin-Hungh zungv gapv ninh mbuo. Yie mangc taux ninh mbuo fangx oc, fu'jueiv naaic ndongc haaix faix oc, lomh korv-ndeuc hnangv, ninh hiuv duqv hnangv haaix nor hnangv nor. Liuz mv buonv sou ninh gorngv taux fu'jueiv naaic yietv jiez gorn naaic faix gorx, yietc norm faix gorx ninh hiuv duqv haaix nyungc haaix nyungc, ninh hlo jienv mingh ninh hiuv duqv haaix nyungc, hiuv hlo jienv mingh hiuv duqv haaix nyungc. Mbuo gorngv nyei waac ninh hiuv duqv hnangv nor, mbuo dongz nyei jauv naaic hnangv nor. Weic naaic ninh cuotv seix daaih mbuo gorngv ninh mbuo qiex ninh zungv zieqv duqv. Naaiv jiex nyei mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor, oix zuqc guangc nzengc zungv mienv nyei fiem-fingx, hnamv nyei jauv, zoux nyei sic, zoux nyei eix leiz, mv duqv daaih zorpc zuqc. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv daaih hnangv nor zoux, daaih sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor zoux. Corc Ging-Sou nyei waac mv hnangv nor gorngv mbuo mv duqv zoux oc. Horpc zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc sung gau bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor zuqc mienv hoic, zuqc mienv gunv mbuo. Sienx Tin-Hungh daaih aengx zorpc jienv deix jauv zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, mv daan hnangv. Se gorngv mbuo hnamv taux naaic nor, Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv oc, mbuo dauh dauh mienh yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo ganh zuqc ginv Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh mienh mbuo yaac zuqc ginv muangx Tin-Hungh. Mv gunv yie ndongc naaiv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv mengh mbuox taux mbuo, mv baac mbuo maaih ziex dauh mbuo buangh zuqc nyei sic. Lengc jeiv mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mbuo haiz maiv dorngx kaux fai? Yie jangx zuqc oc, yie mv zeiz hnamv taux naaiv nyei nor, yie jangx zuqc nyei gu'nguaaz mv longx daaih. Nyei dorn da'yietv dauh dorn mv gaengh maaih jiex fu'jueiv butv baengc daaih gauh nzauh. Ndie-sai heuc gorngv ninh mbuo youx nzengc oc. Daux gaux daux gaux ziex nzunc. Sortv mbuo maaih camv dauh daaih nor, mbuo buatc mbuo sin jorm, mbuo hiuv duqv, o, hiuv duqv mi'aqv, hiuv duqv deix mueiz mv zuqc gamh nziex oc. Dauh dauh da'hopv jienv nitv jienv mbuo haiz sin jorm gorx. Daux gaux nyei daux gaux, heuc ndie-sai heuc ndie-sai heuc gorngv ninh mbuo, mbuo gorngv tov zuiz ba'laqc heuc maac haic. Mv baac mbuo mv hiuv duqv nor zoux oc. Mv baac yietc nyungc hiuv duqv zoux oc. Yie mv hnamv taux gorngv, o, naaiv daaih hnangv zinh ndaangc deix mienh nor, zuqc hnamv taux loz zuqc tim dangh Tin-Hungh fai? Weic zuqc yie mv hnamv taux naaic yietc nyungc, weic zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie maaih daaih. Maaih daaih naaic Tin-Hungh goux jienv nyei. Mv baac yiem mv norm ziangh hoc yie buangh zuqc nyei sic, dongh nyei gu'nguaaz kouv nyei ziangh hoc, mv longx nyei ziangh hoc naaic, bun yie bangc kaux Tin-Hungh, bun yie tov Tin-Hungh, bun yie caux Tin-Hungh jiu tong, bun yie bangc taux njaaux taux yie gorngv yie naaic mv haih zoux haaix nyungc. Yie naaic helpless oc. Mbuo naaic mv haih zoux haaix nyungc, yaac mangc jienv gu'nguaaz mv longx naaiv. Se gorngv yie haih zorqv ninh nyei baengc daaih bun yie butv baengc, bun ninh longx, yie zungv oix aqv. Mv baac mbuo mv haih. Mangc daaih naaic mbuo mv haih zoux haaix nyungc tengx dauh gu'nguaaz, kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Ziouv aah, meih bun yie daaih, yie bun meih hnangv. Naaiv meih nyei gu'nguaaz. Yie laengz zingh meih bun yie goux hnangv, njaaux taux yie hnangv nor. Zeiz lorqc, mbuo gorngv naaic mbuo nyei dorn, mbuo nyei fu'jueiv oc, mv baac naaiv Tin-Hungh nyei bun mbuo goux hnangv. Jangx jienv hnangv nor, da'yietv nyungc mienh sienx zorpc naaic gu'nguaaz, duqv daaih naaiv laaic duqv zuqc tim oc. Maaih deix mienh duqv daaih naaiv laaic duqv gorngv daaih zuqc bun daaih Tin-Hungh, tim daaih Tin-Hungh liuz naaiv daaih ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo mv hnangv nor zoux oc. Mbuo mv dorh daaih gorngv, o, tim liuz, weic zuqc hnangv nor, yie mv oix nduov zuqc mbuo jiu-baang mienh. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv hnangv nor zoux liuz nor daaih mbuo nyei fu'jueiv duqv zoux, duqv njoux, mbuo nyei fun duqv njoux mi'aqv loh. Nor mv lorz qangx daaih bun ninh mbuo ganh aengx duqv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Weic zuqc hnangv zinh ndaangc nor yietc biauv mienh sienx meih gorngv liuz mv deix waac daaih duqv njoux mi'aqv loh. Mv baac mbuo ganh nyei maengc mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie mv oix bun mbuo hnangv nor zuqc nduov laaic duqv hnangv nor. Hungh hec yaac bun mbuo hnangv nor gorngv liuz tim liuz daaih longx mi'aqv. Ninh nor bun mbuo mv zuqc dorh ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Maaih deix mbuo zungv oix mbuo ganh zungv oix ei Tin-Hungh mv baac mbuo gorngv mbuo oix dorh dauh fu'jueiv daaih ei hnangv nor haaix. Mbuo ganh zuqc ei jienv Tin-Hungh liuz se haih dorh daaih ei oc. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo maaih ziex nyungc. Zinh ndaangc yie mbuo yiem loz nyei jauv, yie mbuo zoux guenx, zoux camv, benx yie mbuo mienh nyei leiz-fingx, benx Iu-Mienh nyei jauv yie mbuo zoux gorx. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih maaih camv nyei yie mbuo corc guangc mv nzengc, corc haih sienx zorpc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo yiem naaiv mingh biaa norm buoqc zaangc nyei, yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix dongh yie mbuo zoux dorngc nyei jauv, sienx zorpc nyei jauv, bun yie mbuo gengh haih guangc nzengc loz nyei nyungc-nyungc, gengh haih jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei bun yie mbuo zaah mengh zaah cing nyei naaiv Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou gorngv yie mbuo ei jienv zoux. Se gorngv Ging-Sou mv gorngv wuov deix, yie mbuo mv dungx gorngv hoic, mv dungx zoux daaih nduov mienh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Haaix nyungc dongh yie mbuo zuqc zoux nyei, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac nyei eix leiz njaaux jienv mengh nyei, cing nyei, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv sienx liuz Tin-Hungh zuqc hnangv naaiv zoux, yie mbuo maaih gu'nguaaz daaih zuqc hnangv naaiv zoux. Ziouv nyei waac biux mengh taux mbuox yie mbuo, bun yie mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv. Mv daan hnangv, bun yie mbuo haih dorh jienv yie mbuo gu'nguaaz ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih ei Ziouv nyei leiz dorh fu'jueiv. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai taux naaiv, gengh laengz zingh haic. Mv zeiz nor yietc doic zoux dorngc nor aengx zuotc jienv jiex yietc doic. Mv baac mv gunv gorngv zinh ndaangc yie mbuo zoux dorngc nyei, taux yie mbuo mv doic mienh yie mbuo haih dingh jienv hnangv dauh sieqv-faix nor, haih zaah mangc, zaah Ziouv nyei Ging-Sou, zaah naaic gaax zoux haaix nyungc dongh yie mbuo zoux, dongh yie mbuo zoux nyei, zoux haaix nyungc zuqc hnangv nor gaatv, mv deix i bung dungh jaangh naaiv hnangv nor gaatv. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah liuz gengh zoux ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix zoux yietc mouh setv ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, meih ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih fu'jueiv, bun yie mbuo haih dorh ei jienv Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun yie mbuo maaih zoux gox deix, ninh mbuo haih maaih fun maaih faqv, bun ninh mbuo haih dorh ei jienv Ziouv. Ziex nzunc yiem ninh mbuo ganh nyei maengc dongh ninh mbuo dorh fu'jueiv ziangh hoc ninh mbuo zungv deix baav mv hiuv duqv hnangv nor dorh fai. Mv baac bun ninh mbuo haih zorc haih yienc yiem ninh mbuo fun. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo heuc yie mbuo mv duqv sienx zorpc. Mbuo nyei yie mbuo jiu-baang bun yie mbuo gengh bun Ziouv nyei waac gengh zoux gorn, zoux gorn-ndoqv yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oix zuqc maaih yiem Ging-Sou, maaih yiem Ging-Sou nyei waac. Mv maaih wuov deix bun yie mbuo haih souv wuonv, mv dungx nzauh taux mienh daanh, mienh gorngv nyei jauv. Bun yie mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, weic bun yie mbuo mv zuqc yangh zuqc koux horpc nyei jauv. Bun yie mbuo gamh nziex Ziouv, mv dungx gamh nziex mienh. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih fu'jueiv. Mv daan hnangv, mv lauh yie mbuo aengx hoqc taux bun yie mbuo maaih jaa nyei jauv, bun yie mbuo maaih nzuonx seix nyei jauv. Nzunc baav yie mbuo mv hnamv taux laaic duqv nzuonx seix benx nzauh, mv baac nzuonx seix benx fuqv, bun yie mbuo haih duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Bun yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic yiem yie mbuo maengc naaic, bun yie mbuo haih zoux duqv horpc, zoux horpc Ziouv, Zaangc Diex. Ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.